Kiivrid pähe, mehed! Kõrjas saad aru, et nüüd vaidlame. Lase maha! Ei saa, nüüd on rohkem kui mehi! No tõra, ongi! Ei, kuule igale ühele, üks masin! Tõmba meestega minekust pärust ja siis tõmba kuni mahteni välja ja seal saame magasiini kokku puudu. Oota, või, poes käime! Rohkem ei tule vist. Ta keeresid mõne sõiduga siin jumala putsi selle teena. Ja nüüd tuleb mõni oma luksusautoga putsis. Jalaväe toetavad masineid. Ja see Fennec on normaalne. Miks ta on normaalne? Tõra vastasele, nii võimas tehnika. Praegu me 20 liikmed soomu. Ei suuda ealeski vastu neile. Mood on vähe kui nüüd soomu. Meil tafi päeva. Kaatlust teest on mida. Jäädigi, et aru.